gwybod un peth wrthoch chi, mae'n awledd o'n blaen ni ynghylch y gwartheg nawr. Dwi'n dwlu ar y bryd yma, y gwartheg Henffordd, a'r bustych Henffordd sydd yma, Sam, a maen nhw'n, wel, maen nhw'n llan o'r cylch, ynddyn nhw, maen nhw'n wledd. Oedden, oethon nhw, maen nhw'n edrych yn dda mas yna. Pam bod y gwartheg Henffordd mae mor boblogedd, achos maen nhw'n tyfu fwy fwy poblogedd o hyd, Sam? Oedden, maen nhw'n bach o fel good all-rounder da. Maen nhw'n dda am y cig, maen nhw'n gallu cael ei iwso fel yn y der i fyd, pobl godra. Wel, na beth oedd y tad cu fi, oedd yna rysico i'r Henffordd. Ie, fe wir? Ie, ie. Yn rhoi tarw Henffordd wedyn ar y gwartheg godro? Ie, ie, ie. Achos mae'r rheini wrth gwrs yn mynd fel wedyn i'r fiches masnachol, ynddyn nhw fel y gwartheg di penwyn. Oedden, oedden. Mae'r rheini'n wartheg poblogedd iawn, ond mae'n... Oedd yn groesiad poblogedd ar y Frisians yn doedd blynyddoedd nôl. Oedden, oedden. Ac mae rhaid i fi weid, pan weles i rhain yn cerdded fewn i'r cylch, y peth cyntaf trwy'n meddwl i oedd Drian a Tiedi, achos mae yna wyth ar ddercog fan hyn. Os, os. Bydd o'n clas anodd mewn beirniad i nawr. Fi wastad wedi bod yn hoff iawn o'r bryd yma. Maen nhw'n dawel, hawdd i'w trin, hawdd i'w handlo. Ydyn. Yn dod i bwysau da, mae'r ansawdd y cig, wel, does na'n cwestiwn amdano, maen nhw yn bytau'n dda hefyd. Mae'r cig yn poblogaidd iawn, ydyn nhw. Fi'n gweld y bustych yma nawr o dan law, Edi, falle chydig bach yn colli di tuag at y blaen, falle? Ie, ie, chi'n gweld na. Ddim cweit, falle mor llydan a gambell un arall yn yr ysgwydd, ond... A na beth bydd Edi'n edrych am rhywbeth sy'n cario fy mlaen trwyddo'r... Y lled, ma. Mae wastad yn gweud am lled. Edi. Siw ma fe o ddydd i ddydd, wedyn... Yn gwybod bod ti ddim dagau bob dydd, ond... Mae siw bod chi'n sgwrsio'n reit aml. Siw ma fe efo'r stoc o ddydd i ddydd. Yw e'n cwestiynu bethau o hyd a wastad y chwilio am berffeithrwydd? Ie, mae'n wastad wrth ei fod bod mas yn y shed o'r stoc. A maen nhw'n magu llwy wedyn i medio quality na beth maen nhw'n neud ar ochr y sioi. Felly mae fe'n y shed fwyaf, rhan fwyaf amser. Dwi'm yn gweld i'w rhaid yn aml iawn. Na, ond mae hi mas yn y shed neud lot o gwaith fyd. Da iawn hi, a mae hi yma'n gwylio, mae yn yr ysteddle fan hyn. Yn ei sgarff binc yn gwylio. Wneud siŵr bod ni'n neud gwaith iawn. Ie. A'n bwysig. A tithau wedi fan hyn yn neud siŵr bod ni'n neud gwaith iawn. Wel, gadw llygad yna fe. Ond mae rai gweud, mae'r rhain werth i'w gweld. Mae yna fustych Henffordd ar ddercog yma. Yn llawn cig wedi troi allan yn dda. A dyna hi. Yw rai gen? Ie, bynti. Bynti, ie? Ie. Yn gwenu nawr, anyway. Rhaid bod yn neud job dda. Ie, mae yma'n gwylio yn feirniad answyddogol, ond i gŵr i Edi, dyma fe. Fe sydd ar gwaith pwysig. Y gŵr o Gil y Cwm, Llan Ymddyfri, yn beirniad i'r bustych eleni yn ffairiad 2019. Mae wedi bod yn slic iawn wrth i waith i dynnu. Dwi wedi gwastraffu dim amser, yw e? Na, na. Fel ni wedi gweud y blaen, mae fe'n gwybod beth mae fe moyn. Mae hwnna'n rhoi hyder i rhywun wedyn sydd yn dod fewn yn y dosbarthiadau nesaf. Maen nhw'n gwybod, wel, bydd e ddim yn hir, mae'n gwybod am beth mae eisiau, a mae hwnna'n rhoi hyder i rhywun, ynddo e? Ie, ie. Mae'n gallu bod yn anodd judgio pryd i cael stoc chi'n barod i ddod mas yn y clas nesaf. Yn union. Dyna ni, mae e wedi gweld 6 ohonyn nhw hyd yn hyn. Bydd e'n edrych ar yr 8, ac yna'n gofyn i nhw gerdded o gwmpas y cylch cyn mynd ati i ddewis enillydd y dosbarth yma. A wedyn ni bod yna dipyn o grafu pen i ddod. Mae e'n ddosbarth cystadleol tu hwn. Drychwch ar hwnna, does na'n byd rhwngddi nhw. Na. Felly am y tro, adwn ni bethau yn fyna. Sam, diolch yn fawr i ti. Aros dafi os neud i, mae yna dosbarthiadau da i ddod eto. Mae'r glas Prydeinig, y Charolais, ac wrth gwrs y gwartheg Limousin Croesfryd. Felly digon o gystadlu brwd i ddod yma ynghylch y gwartheg.